mas cov ntawd tuaj caum los? Lub ntsws lub sab ces nws plawv rau qhov lub plawv nws lub sab tuaj saud. Ces ntuj pom plab. Cov ntawd tsis tau txuas ces sab tsis muaj lub pob ntseg phais li yog sab xis lawm. Sab xis rau cov no tej. Cov no mas cov cag tsuas sab ko taw sab xis kuv twb muab phais ib qho ib qho ntag sab no. Tso tom koj li ntsis, koj li ntsis ruam kawg. Tub lo lus rau. Cov no tsis nyiam saib ces yus coj lo yus saib yus hnub yus rov qab mus lo yus xwb. Tsis paub yus xwb, lam paub tsum. Tus Tej hauj lwm no mas tsis yog yus ua yus li thiab, tiam hnub los thov yus mus pab nrog los yuav tau mus saib mus ua tej no na. Koj tsis pub tsawv, koj tsis nyiam tsawv. Koj tso, txhob, txhob, txhob. Yog lub ntsws yog? Lub plawv tas, lub sab, lub plawv tas, lub ntsws ces mam li lub sab ces lub plawv. Qhov hu yog xub thawj yog ces tus pos los? Thaum mej phais tus npua ces mej saib raws hov, tus nplaig ces lub ntsws, ces qhov ko yog lub plawv los? Plawv tas ces mam lub sab yog? Koj mam muab tus pos rau mam muab cov ob rau. Pos, tus ko. Cov twg koj txhob seem ces pov theej rau lub thais tod. Qhov kiag rau. Txhoov hlo kom, txhoov hlo kom tus lug tus lug li na. Rau yog. Ob lub rau ko txhoov lub si, txhoov kom tus ua lug ca rau tom koj. Rau tag ces mam yog lub plab yom? Rau tag ces plab. Plab tag mas nyuv yom? Plab tag ces nyuv. Nyuv mog tag nyuv laug yom? Mog nyuv laug. Ces cov tes taw mam rau tom qab los? Tsuam thib ob lawm. Ho tais miv ces ua kom miv, ho tais luj ces ua nyav ncawv. Yog ho tais miv aiv koj lub ib pliag ho tsis txhum. Cov koj ces txhob rau tom luj tod li xwb. Cov koj ces ntsia rau suav dlawg paub li xwb. Ces lub plab, plab, plab ces cov tom koj, koj cas koj paub li xwb. Cas li yog li. Koj raj rag koj tsis ntse li yog, tab sis tab kuv raug tes ces to hab tag yog koj raj rag koj yog. Koj raj rag koj zoo li tsis ntse tab sis raug tes ib nyuag chwv tes tes ces lub ntshav hab tag yog. Qhov twg tsis txaus ces koj xuas rag, koj rab rag kag thiab na. Tam no suav dlawg tsaug zug koj yuav ua txuas kom muab teej muab ntuag coj los ntaus plag ntaus los. Ib plag tso, ua tag tso, rau tag tso, rau tag tag tso. Tes xi yog, sab tes xi, sab tes xi yog sab cim pas tab mas. Yog sab pas tab cim mas. Sab ko cim sab ko mas. Koj tshuav leej mus pem na, ua li no na. Lub ib, sab tes, sab tes, rau thiab, rau thiab na. Kem peb yom. Tso lub tsib na. Sab tom koj li. Sab tom koj li os. Nrog koj li os. Tes xi taw laug no. Tes xi, tes xi ces taw xi. Tso lawv li ntawd lus. Tes xi taw laug rau. Tes xi taw xi rau, koj mam li. Sab, yog muab sab, sab ko ib plag yom. Ua li mas. Tes xi taw xi ces, ces yog kem ib lub ib lub yog li koj has ko. Ces koj tso kem ib lub ces yog. Tsis tso mam tso kawg. Muab tus kwv tw, koj muab tus kwv tw. Pob tsaig, pob tsaig, lub pob tsaig tso qhov twg zam no? Pob tsaig xis ces tuav ntxeev li ces xis tuaj tod. Thu rab hauv mas. Lub pob tsaig koj thu rab tod thiaj li ib nyuag. Koj rab ko ces puas khov lub pob tsaig ko? Ok. Sab xis ua ntej. Hlau xwb yom. Sab, yog. Cuaj tais, cuaj tais los, peb cov ua yaj ces cuaj txwm tuaj tais lawm. Cov lub tsawb zawm plab peb ces yog tuaj tus txaj qhuas ces ua cuaj txwm sis mas tuaj tais lawm. Quas vaj yom? Quas li puas tab vaj? Tso kiag li ko los? Lub ko yog lub pob ntseg xis. Nej saib lwm, cov uas saib lwm no ces paub lawm, hmoov kas tes ces tso lub no hab lub no, ces muab lub taub tshwm tso ntawm no. Tsis yog lawm. Ok, yog lauj. Tas koj yom. Peb tso ib teg rau tom no thiab. Tus no ces yog tus npua rooj tes lawm, tiam sis txawv ntawm sab xis ua ntej thiab. Cuaj txim los? Tau txim, tau txim, tau txim. Nws ces txim thib ib, nws txim yog txim thib ib no, kuj laug ces txim thib ob lug mus. Los ntawm vaj, nim hnub tau koj lug txog koj vab koj neb, koj vab koj tshab ntawm vab ntawm duab mus ces kuv tau txij tau txim, koj tuaj txim, koj tuaj txij tuaj txim ces tuaj txim muab tag. Tij Hiav Vaj, nim hnub tog los Hiav Vaj lug dlaws koj vab koj neb, koj vab koj tshab tuaj, koj tus lug los Hiav Vaj tuaj txim muab tag. Nws ob txim rau koj, tsis ob qho nqaj pov peb, peb nqaj tso rau peb. Tau txim kawg ces cov nkaus cov es peb txhoov huv los tau li na. Twb txhoov cov rau kuv. Kuj yog sav, me ntug los Hiav Vaj tuaj dlaws koj vab koj neb, koj vab koj tshab, meb tuaj txim tuaj txim ces meb tuaj txim muab tag. Koj vab tuaj ntawm mab, koj dev tuaj ntawm pluav no, koj ho hais yooj yim. Koj ncua me aiv. Koj vab tuaj ntawm mab, koj tuaj ntawm pluav, tuaj ntawm pluav es koj yuav tuaj txim tuaj txim ces koj tuaj txim muab tag. Nrug tuaj. Koj vab tuaj ntawm mab, koj dev tuaj ntawm pluav. Ces txawj has rau, yog koj has ntxiv ces noj txug ncauj txug hlub tag. Los ntxhoo pov hlub tij ntxhoo pov yau, meb tuaj nrug los Hiav Vaj tuaj dlaws koj vab koj neb, koj vab koj tshab ces meb tuaj txim tuaj txim ces meb tuaj txim muab tag. Los nrawj rau koj ces dle khaws nkaus ib txim hu koj pov rau. Khaws nkaus txim hu koj ntag. Koj tib hais, tij Vam Tswb, tij Vam Tswb, Tswv Vwm lug rau Txawj Thoj. Ntawd nyab Tswb os, tus koj ua ib tug koj thiaj tau. Nyab Tswb, nyab Tswb os, nim no tog los Hiav Vaj lug dlaws koj vab koj neb, koj vab koj tshab ces koj tuaj nrug los Hiav Vaj tuaj txim tuaj txim ces tuaj txim muab tag. Khaws nkaus ib txim pov rau peb hab. Tswv Vwm, Txawj Thoj, Xov Txuas, meb tuaj nrug los Hiav Vaj tuaj dlaws koj vab koj neb tuaj txim tuaj txim ces mej tuaj txim muab. Lwg kiag xwb mas twb dav xav tas lawm. Tas ces lwg zog tom no, tau kiag tim kawg tom no. Yog dav ces taij tau txij tau txim ces sis mus tshoob sis mus kug sis mus vij. Ua kiag sau kiag teb tom no. Los ntev mas nim no koj txhom koj lus txhom los koj ua leb koj ua hnab tuaj ntawm vab ces peb tsis mus tshoob mus kug, koj yog paub koj tsis paub tus, peb tsis pum, peb tsis pum koj, sis mus tshoob sis paub koj paub nrog koj tuaj txij tuaj txim ces tuaj txim nuav tas. Tuaj cov nuav tas. Koj khaws tom no, qhov koj yuav pov tom no khaws nkaus ib txhis tau khaws nkaus ces tas. Tuab tes koj xwb khaws pov tau xwb. Tuab tes lwg zog, lwg zog ces qhov nuav xwb mog. Ces rov qab taw, txoj tuab txim tag rau koj ces rau ib khob tsev ncauj rau koj. Los ntev mas nim no ces thaum koj lus xaws koj vab koj leb tawm txim tawm txim rau koj tag ces suav rau ib txoj cawv rau koj yawg ncauj yawg ntuj tag. Thaum koj lus dlaws koj vaj ntawm npaj dlaws koj leb ntawm dluab. Lub neej lub has thwj os. Twb yog thwj kawg yog ntau lub khob heev. Koj vab koj tshab koj vab koj leb tuaj ntawm npaj ntawm dluab kis rho koj kab xwm txib tuaj rho tawm. Txug ncauj haus txug lub tas. Rau ib lub, rau ib txoj cawv rau koj, txawj los yuav txeej, teb los yuav tshuav, txij los txij los yuav dlos qub dlos hauv. Teb los yuav txeej, teb los yuav txeej, txawj los yuav txeej los yuav nchuav, txij los txij los yuav dlos qub dlos hauv tas. Ntau leej zog ho muab has ntau lwm zog los txhob xav cas. Koj vab koj leb koj vab koj tshab tuaj ntawm npab ntawm dluab. Rau qhov leej twg los peb kuj koj qhov ncauj xav has li. Has ib leeg xwb los has ib pab ib pab li.